16000 euros wa Komori ziwasi wadjao, mdzadze Mmadi Shaihu hanikiwa zo, tsamdu ya washili. Mna djindro ina ndrabo. Ho mhononi hahe, osoni mwe mwanamshe Mmadi Shaihu. Namnadje mndru yadjohelewa uka inu ntsi ya kiislamu? Ngamdjuo ukaya mdzadze Said Mohamed Djibril, wole mdzadze hangu. Uva mndru ko wayi. Mwishi ya lepanda abi ya kazi walo. Epvo nge bo mwana hangu, hama kine roho yaho, udjariye, utsambe ukana mama hangu hatulwa harumwa réseaux sociaux. Ferme-moi. Mes très chers. Les Ngazidjanois et les Ngazidjanoises. Zidja dje leo hantara djihundro pvahanu pvanu. Mana mdzadze Mmadi Shaihu hadjuru na 16000 euros wa Komori, yazirenga na mdzadze mfungashi Mtsamihuli wa Komori. Trop, c'est trop. Trop, c'est trop. Ah, yapvo c'est-à-dire ya ukana? Apvo kapvatsi mhuu, kapvatsi mtiti dahoni iho, yatsukome mapesa ya usiye hedjina umra wa Komori. Na pvende pvadje wandru wadji, wadjo ushinda wakentsi waneleze. Je te jure, wallah l'azim. Ouais, c'est vrai, na pvende pvadje mndru wadji nadje aneleze parce que raha hamba dje. 16000 euros wa Komori ziwasi wadjao, mdzadze Mmadi Shaihu hanikiwa zo, tsamdu ya washili. Ho mhononi hahe, osoni mwe mwanamshe Mmadi Shaihu. Namnadje mndru yadjohelewa uka inu ntsi ya kiislamu? Ha, pvanu nde hali inu hata ndi. Leo, ngamrongoa hambapvi, nipare mdji mtukufu wa mdji wa Mde. Wandru udjuwe pvahanu nkodo yandisao, sha wandru kadji pvanu isizao. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Yapvo relewe yo ndini ya pvala ka Mnyezi Mungu ka mndru udjuwe nkodo pvahanu yandisao, sha mndru kadjuwe pvahanu isizao. Eka ya wana hanyu, harumwa mdji wa hanyu wa Mshindini, bahi ngapvo midji ka ukana urishini. Apvo ngwandzo abe ngamdjo ndjila na magundjini. Na apvo tsi ndo pvahanu radjo handza riwaswili, tsi ndo pvahanu hama ndaha. Yapvo sherezi lo iho. Ah, mdzadze Said Mohamed, djibu mshili unu abe ka izo kweli unu kamna djindru uwo, ka izo kweli au ka izo ndrabo. Sha tawakali bazi ni Mnyezi Mungu nde yazimu, eza hangu, wawo pvanu liyo ngodjidjuliyo ka, ndjani kwamba hindru. E yapvo wewe utsuko hapvanu abe mndru udjuwe pvahanu landisao, sha mndru kadjuwe pvahanu lihisizao bahi. Sisi ngasi tayari ya hufa, hasibabu wadzadze warizaya warwaye mezi shenda. Apvo ilo tsi djulungwe. Ilo tsi bwedze. Namnadje mapesa yanu yanda hata waswili, mdzadze Said Mohamed, na yapvo tabuhithi zidofanywa yokana, yadotolwa hunu. Ha transférer ye dossier, yahenika ndopvi Komori, yahenika mdzadze wahe mwinyi mzaye wa Komori. Henye, henye. Ah, mdzadze Said Mohamed. E video ya lasa lasa irambiya kweli? Ye video ya salasa yinika za ndrabo. Halafu pvanu tsokudja pvanu abe yuka za ndrabo bahi. Tsika udja nilaani she itrendwa isho, uka ze ndrongo izo ndrabo. Ndjaona owandru wawo, na watsahe mndru, sha mimi kwadjaniona, ndjawaona. Kazirendwa, thumma kazirendwa. Yapvo mtsokudja pvanu mabe famiyi ya Said Mohamed, wadjandje mapesa yanu. Sha wontsi piya wahibwa Komori. Sha mdzadze wahe hamba zo ndrabo mapesa yanu kadjaona aswilan abadan. Mdzadze yadja leo yadja nge ukaya, hata umhono na zindru nde swali si ya Mmadi Shaihu wa Komori. Ayi, badi wena ndrabo. Nihunde hakundja paro kana hadja nanyi. Ayi, maana tsuparo kana hadja nawe ndiko ngwatsungo hudeya. Haukaya mdzadze, mdzadze. Oh, c'est pas possible. Ah non. C'est pas possible. Ah non. Ah non. Kamtasi, ba kamtitaabishao. Ayi, maana tso wadeya ndapvo kana we mdzadze, c'est-à-dire karidjelewa. Apvo randzi mundeya, wapvo ngamtsongo do hanyu. Wono ukweli. Ayi, maana kotsa wazambo ka mdzadze, mdzadze, tsuka ulalo pvisha mbadara. Sha ibidi leo ndje, mana leo ishi le tiho. Ayi, maana mwadjuha makaza mdzadze Said Mohamed widzi. Hindri, limadha? Mana mwana djuha mba widzi la wakaza nongo mambe nuka ngariziona, ngarizieshiyo, wa Komori. Ye pvanu mdzadze Said Mohamed kadjaza wane kati Said Mohamed bahi. Ngariombao Mnyezi Mungu yaripveshe imani isho ya shendjezize, shetse kobili ho mparisani, mndru aparise mdzima, mndru atso mhunyu we ntsingo. Mtrumwa mngwe. Hey! Sontsi piya ridjo kahufa. Nganyi mazahidi, ngamumhetseni mazahidi. Ah, marahaba kwezi. Tindi litsola mndru, lozala mndru ndrovi. Ngasi mazahidi wa hindri ni weshilere uzisiwa. Ngandzo mndru yadjitamke, ndipvi yanika mdzadze hatru ze 16000 euros. Apva yoredje pvo Mngu dju, sha ngaritahadharisha wana. Mdzadze habali mapesa yao, yende hanika mdzadze Mmadi Shaihu, mtsamdu ya washili. Hunyi madzi, stop ningosi, imazu ya nyau Facebook. Hunyi madzi bo prunku. Hunyi, Mille fois au prix la shoga. Aholiho mwamba mdzadze hanuka mapesa yanu. Ye mdzadze mapesa yanu hayafanya basi ziumbe. Mdzadze Mmadi Shayihwa, hapara Mmadi Shayihwa, ahakikisha ya ukana ila amana ini waswili. Mdzadze Mmadi Shayihwa, apvo zila wamba kazidjaritosha, hauka ngushitoka naru nikiwayo, hwenda topare mwana haho, hwambe kweli waswili, rabe zindrwadjina zidjoro makinisha. Eke mdzadze mfunga, ya Mitsamihuli, kadjadja, ngamdjosoma hitima. Shaka shende. Inna lillahi, na tsena ko shaka shabaki. Eba apvo hitima yo ngodjo kurema ndo? Nremeni mndru yankaza ndrabo katsini kwa mapesa. Ye mapesa yende huko mdzadze Mmadi Shayihwa. Point d'interrogation. Hau ngodjo ka udja urambe dja tu ira, moi j'ai pas mangé l'argent. Dja paro ona mndru, yadja ho mdjini hatru Mtsamdu ya Washili, yanambia ndrongo za husu ndrongo za mapesa. Kamdjoke dossier ni dossier nene. Wandru udjuwa apvo landisao, sha wandru kadjuwa apvo lihisizao. Aye pvanu kula le kalima lo pvaho ye ngodjo kofanya. Sha wakati ze ajali zidjo hudja, litsishiye bavu lidjuha. Emkubalizo bwa Komori. No. No. Yapvo ngwandzo sisi ruangalia orifanye. Mndru uziya raho edjasiha. Halafu apvo ngwandzo wambe Said Mohamed Djibril yatsidjo komelwa. Ngadjo djo dia Said Mohamed Djibril. Na wambe zo wandzo waone masulaha. Sha leo kwatsi mndru wadjo karadhi, mdzadze wahe, yakaziwa panda la widzi. Ah, non, non. Ewa. Non, non, non. Mbapvi yo non et non. Karina udjo kabo tsidju pvanu. Sha Mwenyezi Mungu naripveshe imani yarendjezize. Amini. Unu tsi mtezo, unu mswiba mdziro, ze famiyi zahe zakantsi, owidzi unu. Kena ukiri, mdhulumu mwanamme, mretse mwanamshe. Baada ya sa pare mwana hahe yamwambe ukana mapesa sa pvehwa, ezeni namnadje tsena. Ya ukana mdzadze Mmadi Shayihwa baada hundra ze riali zila, watsindzi biyazi bali yakawera Mmadi Shayihwa Dubai. Mdzadze Saidi, ibidi rudo huredjeyi, baada mapesa no ya bala wayapveha Dubai, azidjihirije. Hata tsiroha pvanu, tsende Dubai, ndjanikiwa mapesa, niyabaliye, hwenda Dubai. Dufoma hahe, yapvo likunyo bili nunga mfanyao. Litawasali Mnyezi Mungu, yadje yaripvesheleye, ohandza he Rabbil Alamina. Yapvo ngamwandzo mwambe uka mdzadze Saidi Mohamed aparticipe harumwa ze ndrongo zinu. Ani haparticipe harumwa ye gang ya ema mafia. Tsina uwade ya wadzadze hanyu, hau wanduzanyu. Zinu wa mdzadze hangu leo. Kaye mwidzi, wakati zidjo ndjiya madjikundjini, na wake tayari yo. Apvo mdzadze apvo rishe zo wahamba, dufoma hahe sha e message hindri ni wandzo weri mwana haho. Kamu ninko risala mwana hangu, yatulilie roho yahe, ke makini, yami ngami makini, epvo nge bo mwana hangu, ha makini roho yaho, udjariye, utsambe ukana mama hangu hatrilwa harumwa réseaux sociaux. Ferme-moi. Eh? Réseau hindri? Utsambe ukana mama hangu hatrilwa harumwa réseaux sociaux. Ferme-moi. Ah, ferme-moi pvangu nta. Unanya wahanyu wa bure, randzi nguo wa hurendana nayi. So kweli hanywani na ure, sha namdjilinde bao mwiso mwi. Mwana mwala nzinzima mwadja manga hotuma mlo djuma hutsimbia na ngama. Ye basi nu hitima haunganyi dja karuna mtakabari dja shetwani hama.